Prezidente Autoridade RAEOA asina kontratu ho emprezáriu 27 hodi implementa projetu infraestrutura emerjénsia. Kuarta ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, ofisialmente asina kontratu ho emprezáriu 27 atu implementa projetu emerjénsia infraestrutura 27 iha sub-rejiaun Nítibe, Oesilo, Passabe, no projetu emerjénsia ne'e adjudika direta ba Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Liuhusi diskursu, Rogério hateten, projetu emerjénsia 27 ne'e ba de'it emprezáriu nasionál sira, liuliu emprezáriu Oekusi oan, nune'e husu atu aselera projetu tuir tempu ne'ebé fó. Ha'u kontente tanba saida? Tanba Oekusi oan sira rasik mak kaer estrada sira. I sira halo estrada sira-ne'e halo fuan. Tanba sira servisu ba sira-nia rai. Ita la tuir polítika ida uluk be foti ema husi liuliu mak mai kaer projetu ne'e, fó de'it ba belun sira. Lae. Fó ba ema Oekusi oan, Oekusi oan presiza manán osan para atu hadi'a sira-nia moris. Entaun sira servisu di'ak tebes. Servisu di'ak tebes. Ita hatene katak udan tau boot, servisu la la'o lalais tanba udan mós tau hela. Maibé ha'u sente katak to'o finais de maiu, di'ak liu ita dehan juñu, estrada sira be ohin ne'e ita halo daudaun ne'e sei kompletu. I tuirmai, ita tenke komesa halo ona, tanba señór Primeiru-Ministru mak dehan, ita tenke haree oinsá mak ita bele tau ona konstrusaun ida definitiva. Ne'e katak tenke tau alkatraun ou tau simentu, depende, tanba estrada balu ita la uza barak, entaun lalika tau alkatraun, ita tau mak simentu. Diretór Diresaun Rejionál Infraestrutura, Enjeñeiru Remígio Nuno Sheila hateten, projetu infraestrutura emerjénsia ne'e nesesáriu duni ba povu Oekusi, tanba kondisaun infraestrutura iha área rurál maioria la di'ak ona. I uluknanain ha'u hakarak hato'o mós agradese boot tebes ba Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, tanba ho komitmentu bele estabelese CAFI rejionál, ho naran Konsellu Konsultativu dos Futuros Projetus, ne'ebé husi RAEOA bele deside rasik projetus emerjénsia ne'ebé mak nesesáriu liu, nesesidade ba ita-nia komunidade sira iha RAEOA. Entaun ida-ne'e, ne'e hanesan grasas boot ida ba Tony, tanba ita bele hetan servisus ne'ebé maka halai liu ba nesesidades, preokupasaun ita-nia komunidade sira durante tinan barak sira enfrenta iha sira-nia hela fatin husi aldeia ou suku, no mós to'o iha munisípiu. I ne'e grasas boot ida ne'ebé maka ita tenke orgullu, hanesan Oekusi oan, hanesan Diresaun Obras Públikas, Diretór Diresaun Obras Públikas, Infraestrutura, agradese nafatin, atu servisu hotu-hotu bele la'o di'ak, tuir koordenasaun, la haluha mós ita-nia koordenasaun husi Diresaun Obras Públikas, koordena nafatin ho ita-nia parseiru ADNDP, ne'ebé maka destaka iha ne'e. Diretór Ezekutivu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál husu ba emprezáriu sira atu ezekuta servisu ho di'ak no kualidade, tanba wainhira ADN identifika la iha kualidade, mak governu sei la halo pagamentu. Ho espera katak ánimu no mós responsabilidade no kooperasaun di'ak husi kompañia sira, projetu 22, ou 27, no mós sira seluk tan ne'ebé mak mai, ita bele implementa nune'e osan ne'ebé mak koloka bele hotu, nune'e wainhira ita bá kro, ita-boot sira bele hetan osan aumenta liután. Ne'e duni halo bá, i depois mak sei fó liután. Mas kuandu la halo, maka sei menus liután. Agora ita-boot sira mós tenke kontribui, kontribui ho dezempeñamentu di'ak, garante kualidade, no mós atu nune'e bele pagamentu sira la'o di'ak. Projetu infraestrutura emerjénsia 27 daudaun ne'e balu implementa ona no balun seidauk, no durasaun ba implementasaun másimu tinan ida, ho totál orsamentu besik tokon 38. Projetu infraestrutura emerjénsia ne'e iha tipu tolu hanesan konstrusaun sivíl, konstrusaun no reabilitasaun ba estrada, no mós konstrusaun moru mota nian. Agostinho da Costa, GMN.